Nie ma Mileczka. Dzięka. Dzięka, Lisy. Dzięka. Dzięki. Nie ma dyszyczka. Nie mam. Switchku i na red, mamo. Switchku i na red, spokojnie. Nie ma dyszyczka. No. Nie ma Mileczka. Nie ma dyszyczka. Tak. Brawo na momiczeństwo. Ja se ostanim. Zmiany. Kiedy stałeś się zbiegł. Da, niszto. Я вам, Милечка, спокойно, спокойно. Все чекай на ряд. Не, няма да дойти. Няма, Милечка, не се притесняй. Няма нищо. Спокойно, пиленци. Спокойно, пиленци. Спокойно, спокойно. Спокойно, мамина, спокойно. Спокойно, Милечка, няма нищо. Няма нищо, все чекай на ряд. Няма нищо. Няма нищо. Няма нищо, мама, все чекай на ряд.